can stand against? Who can oppose you? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against?
will shout into your name. I will whisper your name. I will seek your hand. I will seek you with all my heart. I will sing my song. I will worship at your throne. I will declare that you are awesome, and I will stand in your presence and worship you. I sing for joy. Who can compare? Wie is 'n God soos U? Wie kan sê hy is in beheer van elke nasie, volk en taal? U is die God in wie ek my vertroue plaas. U is die God wat my omvou, wat my bemin, wat my vashou en my dra. U is die God wat lief is vir my. U beskerm my. U beskerm my.
Nothing compares to you, Lord. Who can compare to the only living God? Who can compare to Creator of heaven and earth? Who can compare to the first and the last? Who can compare? Who can compare to you? Who is like unto you, O Lord? Who is like unto you? Who is so kind, so loving, just? There's no one who compares. There is none like you. There is none like you, Lord, who can compare. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Lord, I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all
mercy flows like a river. Why? Healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. Your mercy, Lord, your mercy flows like a river wide. Healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. Here, ons dankie vanaand dat ons dien 'n onvergelykbare God, Here. God van wonders en krag, God wat ons verstaan wanneer ons onsself nie verstaan nie, Here. Here, wat by ons is wanneer ons dink ons is alleen, Here, God wat ons denke oorskry. Vader, Here, wat voor ons uitgaan, Here. Wat ons bewaar, wat ons lei, Here, wat net goeie drome vir ons het, Here. Dankie vanaand, Here, dat ons is die appel van die oog, Here. Dankie, Here, dat U het 'n liefde vir ons, dieselfde liefde wat U aan die Seun Jesus Christus geopenbaar het, Here. Dit is die liefde waarmee U ons vanaand lief het, Vader, want U is liefde, Here. Here, U is goed en U is groot, Here. En U is wonderbaar, Here, en U is hoog verhewe bo elke mag in hierdie wêreld, Here. Ons dankie, Here, dat ons niks moet te vrees nie, Here, want U sê vir ons, hou goeie moed. Here, U is ons krag. U hou ons vas met U magtige regterhand. Vanaand wil ons vra, Here, dat U net vrede in ons lewens sal kom herstel, Here. Vader, dat ons volkome op U sal vertrou, Here. Dat ons U sal ken, Here, as 'n God van wonders. Dat ons U sal ken, Here, as die God wat water in wyn verander het, Here. Here, wat blinde oë oopmaak, Here. Wat verandering bring, Here, U wat spreek en iets kom tot stand, Here. Ek spreek vanaand vrede oor elkeen van ons se lewens uit, Here. Ek spreek U guns oor elkeen van ons se lewens uit, Here. Vader, dat ons mag weet dat U is vir ons, Here. Wie sal ons kan skei, Here? Wie sal ons kan seermaak, Here? Wie sal 'n klagte teen ons inbring, Here? Dit is U wat ons vrygespreek het. Wie sal ons veroordeel? Jesus Christus self het gesterf, prys betaal, Here. Daarom is daar nou vrede tussen ons en U, Here. Ons loof U vanaand, Here. Dankie, Here, vir tye van verkwikking, Here. Dankie vir tye van genesing, Here. Dankie vir tye van besoek, Here. Dankie dat ons partykeer net kan stil raak
in die teenwoordigheid. Here, dat daar is nie 'n formulier nie, Here. Here, daar is nie dinge wat ons hoef te sê en dinge wat ons hoef te doen, Here. Ons kan net kom soos wat ons is en net partykeer net voor U kom lê of voor U kom sit, Here, en net sê, Here, praat met ons. Here, bemoedig ons. Here, verkoop ons. Here, berei ons harte voor sodat ons daardie transport kan wees, Here, tussen U beloftes en 'n droë en 'n soekende wêreld, Here, dat ons hierdie week mag ingaan en verskil mag maak, Here. Vader, vul ons met die entoesiasme, Here. Vul ons met U geaardheid, Here. Dat ons altyd, Here, in elke opsig van ons lewens en elke dag van ons lewens, Here, net vrolik mag wees, Here. En U mag uitstraal, Vader, en U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid. Here, ons bid vir vanaand vir Rudy, Here. Ons bid, Here, dat U volkome sal genees, Here, dat U sy lewe sal aanraak, Here, en sy niere sal herstel, Vader. Ons bid vir Pastoor Duy wat nie goed voel nie, Here. Ons vra vanaand, Here, dat U hom aanraak en hom gesond maak en hom verkoop, Here. Dit verander hy se vinger, Here. Ons bid, Here, dat U daai pyn sal wegneem en dat U sal herstel, Here. Here, ons hou aanbid vir Theo, hulle, Here. Ons dank U, Vader, Here, dat U is hulle voorsiener, Here. Here, ons sal nie kommer nie, Here, want die woord sê vir ons hoef nie te kommer nie, Here. Word dan so verheerlik in hierdie week, Here. En staan ons by as ons gebed in die mooi naam van Jesus.